Yutaro, qui ne met pratiquement jamais le nez dehors, va essayer la vie au grand air. Cuisiner dans une cocotte, approcher des animaux, comment va-t-il s'en sortir? Morishi et Natsu les Passepots, quant à elles, sont à Kabukicho, un quartier de l'arrondissement de Shinjuku. Elles vont bien s'amuser dans une attraction qui devrait plaire à tout le monde. En route pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Yahoo! ゆうたろうです。今日は超インドアな僕がアウトドアのことしちゃいます。リンゴ。À la fois mannequin, talento et employé de magasin charismatique, Yutaro possède plus d'une corde à son arc. Avec sa petite bouille enfantine des plus mignonnes et son style vestimentaire bien particulier, il commence à faire de plus en plus parler de lui. La ville de Miyoshi recueille à elle seule près du tiers des précipitations qui tombent dans le département de Hiroshima. C'est pourquoi on la surnomme la capitale de l'eau. Principale ville du nord du département, elle possède de nombreux sites touristiques tout en restant en plein cœur de la nature. Parmi ces sites, il en existe un qui remporte un succès jamais démenti. La ferme touristique Hirata, surnommée la forêt des fruits. S'étendant sur près de 12 hectares, il est possible d'y cueillir soi-même toute l'année différents fruits, mais aussi d'approcher également des animaux. C'est monsieur Suekuni qui va apprendre à cuisiner à Yutaro. Mais tout d'abord, sait-il ce qu'on peut faire par ici? どんなものかちょっと覚えて結構アウトドアのキャンプとかで、はい。最近流行ってて、煮込み料理とか、はい。焼いたりお菓子とかいろんな料理が作れるんで、おすすめの料理がありますんで、いいんですか？はい、作りに行きましょう。 Yutaro, qui ne met pratiquement jamais le nez dehors, va relever le défi des activités de plein air, dont la cuisine dans une cocotte. Pour commencer, il faut casser du petit bois. 怖いですよね。 On dirait que c'est pas gagné. Après bien des efforts, pourtant, よいしょ。あー、来た。よいしょなるほど。難しい。 mission accomplie. 巻き終わったのも初めてです。ちゃんとこうやって枝を触ったのも初めてです。 Et oui, ça aussi c'est nouveau pour notre jeune ami. あ Rien que pour casser du petit bois, ça n'a pas été sans mal. ーおー。あ、でももう枝についてる。つきましたか？いや、まあ、そうですよ。まだか。疲れたら変わりますよ。大丈夫です。 Oh, ça a l'air de bien se présenter. あれ？ Oui, mais これ大丈夫ですか？大丈夫じゃないです。 le feu s'est éteint tout de suite. なんでしょうね。嫌われた自然に。 Yutaro déprime un peu. Est-il vraiment fait pour les activités en plein air? Après bien des efforts, le voilà qui reprend de l'assurance. いやでもこれ大変ですね。そうなんですよ。でも大変なやつをすると、あと達のご飯成感が美味しい。まあそれが醍醐味ですもんね。そうなんですよ。 Voilà, on commence à comprendre ce qui fait le charme de ces activités. 今日はですね、はい。この六穀豚を使った六穀豚。スペアリブを。スペアリブ。 Le porc Rokkoku, une spécialité de la région de Setouchi à Hiroshima, est nourri avec 6 variétés de céréales. On lui tend des coupons chodogari. なんですかちょうど狩りって。これね、平田観光農園の果物を余すことなく楽しんでいただわー、たくさんある。ける。はい。 Ces 14 coupons donnent le droit de cueillir soi-même les fruits que l'on veut. Ils partent donc cueillir ceux qui vont accompagner le plat. Ils se dirigent maintenant vers les pommiers. うわ、めっちゃいっぱいなってる。そうですね。1万5000個とか言ってましたよ。やば。 Grâce au soleil généreux de la région, les pommes sont bien rouges. おー、取れた。めっちゃでかい。 Au point d'échange des coupons, on trouvait aussi ce jour-là des poires. Alors c'est parti pour les poires. ありがとうございます。 Au moment où ils allaient rentrer, ils font une découverte. Un gâchapon, une machine à pièces qui permet de gagner des coupons. Avec un peu de chance, il est possible d'obtenir jusqu'à 8 coupons supplémentaires. はい。あ、何枚？
8枚やった Pour le coup, Yutaro a eu de la chance. Pour accompagner le porc Rokkoku, une pomme fraîchement cueillie. 食べれなくなっちゃった。大丈夫です大丈夫です大丈夫です。 Ah, le maniement du couteau ne semble pas être son fort non plus. Après la pomme, les légumes. アウトドアなんでせっかくはい、野菜をそのまま楽しみたいと思うんですよ。なるほど。終わりです。えあと全部ピーマンもこのまま。それ大丈夫ですか？ね、美味しさの秘密なんですよ。うわー、いい音。やっと料理っぽくなってきた。なってきましたね。Les légumes sont mis tels quels et le couvercle est recouvert de braise afin d'uniformiser la cuisson. C'est ça le secret de la cocotte. じゃあ私が薪を探してくるのでちょっと青い出てくる。はい、チームプレチームプレーで。ー楽しい。 Il n'y a pas à dire, cuisiner ensemble, ça crée des liens. Encore un des charmes des activités de plein air. 東京怖いですか？いや、最初はめっちゃこう、もう駅がもう敵でしかない。本当誰も前見ずにもうズカズカ来るんで、もう怖いですか？駅は本当にそう怖いんですよ。もう渋谷とか新宿とか。 La cuisson risque de prendre encore un bon moment. Pendant ce temps, Yutaro décide d'utiliser ses derniers coupons restants pour son dessert. Et sur le chemin, il fait une rencontre de taille. Une vache. L'occasion est trop belle. Ils en profitent pour lui donner à manger. Et bien voilà. Même s'il n'est pas rassuré, Yutaro semble avoir fait copain-copain avec la vache. Et maintenant, direction la vigne. うわ、でかっ。 La variété de raisin Shine Muscat n'a pas de pépins, et même sa peau peut se manger. Pas étonnant qu'elle remporte beaucoup de succès. これいいですよ。お、どこですか？うわ、本当だ、でかい。 Il a cueilli la plus belle et la plus grosse des grappes. お、重たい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 。いや、めっちゃ重たいこれ。 Cette petite folie lui a coûté 13 coupons. Alors, que donne la viande? うわー、やばー。絶対美味しい。めっちゃいい匂いする。 On retire momentanément les légumes et on rajoute la pomme. C'est la pomme qui va donner le petit goût décisif à la sauce. 私なんか、でちょうどいいかどうかを。美味しいです。 On remet les légumes et le porc Rokkoku est maintenant prêt. すっげえ。美味しそう。めっちゃジューシー。美味しいです。やっぱ自分たちの手で作るからこその美味しさですよね。 Un plat préparé sans ménager ses efforts, en plein cœur de la nature. アウトドアどうでした？もう今日は全部自分たちでやったじゃないですか。はい。でもだからこそできるこの味ですし、この美味しさがあるんで、なんかすごい達成感がすごかったです。満喫してもらいましたねもう。満喫できました。 Yutaro, qui ne met presque jamais le nez dehors, est pourtant plus que satisfait de sa découverte des activités en plein air. Il existe au Japon des personnages très populaires qui fêtent cette année leurs 10 ans. C'est l'occasion de retrouver leurs mésaventures en animé. Il est temps de découvrir le monde mystérieux et surréaliste des Chobito. この地球のあなたのすぐそばにちょびっと変わったやつらが住んでいます。ちょびっとだけよ。ちょびっとだけ好き。少しあれだけどちょびっと
総選挙。みんなにやるわ。伝説の桃探しは私が言い始めたんだから当然この旅のリーダーは私よね。何言うとんねん。リーダーっちゅうのはカリスマ性が必要やねん。そう考えたら完全にワイがリーダーやで。おい、旅に不可欠なのはマニー、つまり経済力さ。それならミが適任だろ。リーダーは神のお告げが聞ける私以外にありえません。こうなったら選挙で決めるしかあらへんな。ちょびっと総選挙や。望むところだ。でもちょっと待って、みんな自分に1票ずつ入れるでしょ。意味なくない？それはノープロブレム。ちょっと冴えないけど清き1票が残されているよ。僕の一票で決まるってこと？ワイに1票入れなカリスマパンチ食らわすで。私に1票入れたら果汁 100% 桃チリジュースが飲み放題や。クソもちゃん。ほら、ユーはマニーが欲しいんでしょ。神のお告げを信じなさい。天罰が当たる前に。誰にする？ごめん、僕決められないよ。自己主張しすぎた天罰なのか、譲り合うことの大切さを知った一同でした。せーの、アテンションプリンスパスポです。はい、森志子と森しおりです。はい、なっちゅこと岩村夏美です。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで今日はね、ある施設がオープンしたということで、ここ歌舞伎町に来ました。Les Passepots sont aujourd'hui à Kabukicho, un quartier festif de l'arrondissement de Shinjuku à Tokyo. Il semblerait qu'une attraction ait récemment vu le jour dans ce quartier connu de tous. なんだろう、全然想像つかないね。ちょっと行ってみようか。Morishi et Nachu sont arrivés au 3e étage d'un bâtiment plein de toutes sortes de commerces et d'habitations. ねえ。お、来た。すごい。Qu'ont-elles vu de si surprenant? おー、すごいね。見たいね、早く。 L'entrée est constituée d'un grand nombre de portiques habituellement trouvés dans les temples et les sanctuaires. 神社に来てるみたい。神社来すたのか。ごい。おすごい。こっちいいのかな。すごい。何これ。すごい。なんだろう。ドキドキする。なんかすごい書いてある。怖い。めっちゃ日本って感じ。ね。和だね、和だね。なんなんだろう。これどんなお店なんだろう。何？いらっしゃいませ。忍者だ。すごい。 Incroyable! Un ninja vient d'apparaître sous leurs yeux. Ninja Trick House in Tokyo est en effet une attraction qui a ouvert ses portes en juillet 2016. Il est même possible de s'entraîner au lancer de shuriken. 雑居ビルの中に急にこれがあるとは思わないよね。忍者の隠れ家っぽいでしょ。そうですね。それを狙ってます。そうなんですね。そういうところもちゃんと考えてるんですね。 Cet endroit est ouvert à toutes celles et ceux qui veulent se glisser momentanément dans la peau d'un ninja, ce qui ne fait pas peur aux idoles. Pour commencer, séance de découverte des armes ninja. じゃん。おお。これなんでしょ何ですか。う。忍者の武器です。そうなんですね。へえ。手にガッて握って、こう。いやーって。怖っ。なんていう武器ですか？手工鍵と言います。手工鍵。鍵。へえ、すごい。何ですか？めっちゃ怖いんですけど。いや怖いね。これなんですか。鎖鎌と言います。怖い。怖い。この鎖で使うんですか？すごい。こうやって絡めんだ。で、怖っ。って感じですね。ここに巻きつけるのすごいですね。そうですね。投げて。怖いよ。すごい難しい武器だったみたいです。ですよね。難しそうこれ。ね。 Quelle est donc cette arme ninja que Monsieur Yumoto vient d'apporter? 焚き火してこういう痛いし。入れ物に入れて、おお。バーって。おお。ちょっとこういう風に使うやつ。ああ、なるやってる。パラパラってほど。なるほど。痛いやつだ。これは痛いわ。巻いたら踏んじゃうの？踏んじゃう。本当に痛い。痛い。普通に痛い。
あ、痛い。普通に痛いこれ。痛い。思いっきり踏んだら本当に刺さるよね。こうやって走れないと思う。走れない走れない。あ、痛い。痛い痛い。 On trouve aussi ceci. あれ、日本の和傘。うん。ちょっと持ってみてください。おう。普通の傘。普通の傘なんかいい感じ。あ、雰囲気か出ます。わいい。ねポーズを取ります。かわいいです。あ、かわいい。じゃいや可愛いでしょ。あここ持ったままはい。下に行くと。ガッて全部抜いてみて。なんで？仕込み刀と言います。仕込み刀。へ気を油断させといめっちゃ油て。断しちゃうこれ。いやねうわえ。散歩してそうたら。そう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 なんて思って。そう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 。おお。怖い。気が甘いけど。怖っ。すすごいごい頭いいね忍者って。ね。こういうものって忍者が考えたんですか？そうですね。忍者が身を守ることを前提に考えていて作られたものです。へえ。あ、痛い。これ本だったら多分手もちぎれてたよ。危ない危ない。気をつけて気をつけて。 Et maintenant, la découverte des techniques de sabre. これを使って剣術再現やりましょう。は刀ですねい。。すごい。これを使って。はい。名前今募集中なんです。ないの？そうなんですか。なんかいい名前ないですか？なんだろう。ないかな。じゃあ金丸さんにする。あ、そうしよっオか。ッケー。うちのマネージャーの金丸さんにします。やりやすい。やりやすいですとても。そしたら。ねまる。 C'est décidé. Ce mannequin sera baptisé Kanemaru, le nom du manager des Passepots. Tout d'abord, une petite démonstration de Monsieur Yumoto. わあ、痛い。やりましょう。これを。すごいかっこいい。かっこいい。早い。 Dégainer un katana est loin d'être simple. Mais grâce aux explications de Monsieur Yumoto, tout le monde peut y arriver. C'est Natsu qui s'y colle la première. Oh, ya, ya. Oh, お見事。上手。よかった。すごいかっこよかったよ。気持ちが入ってた。倒せた？倒せた。金丸。金丸倒した。 Et maintenant, au tour de Morishi. ねまる。お前運転荒いんだよ。ああ、わかる。この時がやっと来た。お見事。お見事です。恨みが入ってます。見事倒せました。 Rien de tel que cette découverte des techniques de sabre pour éliminer son stress. Rien de plus relaxant. Les Passepots échangent maintenant quelques mots avec Monsieur Yumoto. このお店を開くきっかけになったものって何なんですか？自分がもともと子供の時から忍者が大好きで、へ家の近くにこういう忍者屋敷があったんですよ。あったんですね。あったんですよ。で自分が子供ができた時にそこを連れてってあげようと思ったんですよ、自分の子供。そしたらね、なくなっちゃってて、あら。ただね、関東で近くで遊べるとこがなくて、忍者屋敷が。ない、そうなん聞いですねたことないです。だったらちょっと自分が作ってみようかなとへえ、すご作っい。たんですよ。でもなんでこの新宿に作ったんですか？歌舞伎町に。でね、やっぱ外国の人にも知ってもらいたいなっていう思いがあそうですね。プラッと寄ってもらえるような気軽に遊んでもらいたいなと思ってた場所を調べてて、そうするとホテルが多くて駅からも近くて人が集まりやすい場所っていうところでここにしたんです。へえ、すごい。やっぱりそしたらじゃあ海外のお客さんとか多いんですか？おい、やっぱそうなんだ、狙い通り。ね Et maintenant, le lancer de Shuriken. Cet atelier a toujours beaucoup de succès. 手裏剣の握り方なんですが、はいまあ、指をちょっと曲げて、乗せて、挟みます。はい。で手首のスナップでヒュッと投げます。はい。 OK
こうじゃないの？それはね忍者羽鳥くん、空想。そうなんだ。空想なんだ。そのイメージだった。ね。ちょっとやってみますね。やってみてください。ちょっとごめんなさいね。見たい。すごい見たい。膝をついて安定する形になって、おお。あれ？ちょっと大丈夫ですか？あれれどうした？大丈夫ですか？大丈夫ですか？こうやって。あれ？忍者さん？忍者。あれ忍者ですよね。忍者ですよね。おお。すごい。よかった。こんなもんですよ。Sans plus attendre, les jeunes filles essaient à leur tour. うわでもそんな感じ。おお。そんな感じですよ。難しい。楽しいねでも。おお、見事。気持ちいい。怖いちょっと人間どこか。ある意味すごくない？怖い。ある意味すごい。間に挟まる。楽しいですね。楽しい。Le lancer de shuriken est tellement amusant que les visiteurs de tous âges adorent ça. Et ce n'est pas tout. Il est même possible de faire l'acquisition de shuriken, de katana et autres armes de ninja. Mais assurez-vous avant d'avoir le droit de les ramener chez vous. いいね持ってたらかっこいい。そうかっこいいよ。あとね、来てもらった人全員に、さっき触ったまた巻き菱。本当ですか？巻き菱をね、これ袋に入れてプレゼントしてます。いいんですか？嬉しい。湯本さん、このお店を将来どういう風にしたいですか？もう東京で一番楽しい場所にしたい。おお。アイディアとかはあるんですか？まだありますよ。お、すごい。じゃあこれここよりもっと大きいのできそうですね。そうだね、もっとね大きいのを作ってね、いろんなことやりたいなと思うんだけどね。はい、すごい。楽しみ。したら遊びに行きます。ぜひ。子供連れて行きます。ぜひ来てください。Cette découverte du monde des ninjas peut faire le bonheur de tous, des plus petits aux plus grands.